Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 8 tarík Julai 2025. Ónorare assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Beci hás hotá, ducmon zodi fiçóttu no táke, kamiyab ói no fare, dhoóñr hotá yián. Tuáñr fiçótti tuáñr aiforé dahái dóiya zodi no táke, tóile tuñí kamiyab óite muckil asé. Íba fordan ezzon manúic ók, ya íba uggúa femili ók, ekzoinna ók, ek femili ók, uggúa kompani ók, ya uggúa dhoóñr ekkán dec ók, uggúa organaiz ók, sistem ók. Ducmon zodi fiçótti fúñti no táke, ducmonire kobi tuáñre baf dhakibó, kobi tuáñre bái dhakibó, kobi tuáñre doo dóribó, lori dóribó, faile zaneyó mari felaibó, iín hodún ducmon. Mogor iín dustó dustó mikkáiyo. Iín akser issá, dase foila cúrot nizor egana guccíyo, yar bade zaiyóre zirano, yar bade zaiyóre arailla farailla, decitta farailla, ikká duri mikká eriya, endilla mamala. Etolla ziba niki ducmon nái, susti ói giyói manúic íba. Ze honó part wagaira óite, organaiz óite, bekkún ducmon no tákile kamiyab ói no faribá. Ducmon tuáñr fiçótti laiggá asé, tóile tuñí kamiyab. So, Rohingyar thaimot Allaye taráre kamiyab gorouk. Allahumma amin. Añár hotá iyóde fúniyóre maincótte hodún morsura morsura tel lagedde asé, taráre dó hoiddé. Eddur kamiyab no accíl. Tuáñra kamiyab goillá. Hon tará tuáñra zará ducmon bori añçor, hé tará kamiyab goillá de. Ói taráre guccá dilaiyó ham goríbolla buliyóre. Yíanor uore tuáñra ítarar uggúa bála supporter. Honda hotte aifó óizar goi, yían toratori tuáñra nerai do, ítara aifó yíanore ekka gorí sómoliyóre ham goitté zuito. Etolla beci supporter tuáñra iye. Zará ducmon bori añçor, ítara iye beci supporter. Añára te ekkán diyan neki tuaidde, añáráre diyan gail cúl douk maincé, gail cúl dile añára, dase foila hoiyí de hín Allar waste hoiyí. Yar bade zaiyóre kissú añár bafore mare gana guccíre gail dedde óile hínti kissú ítar nuwaz dua foijjé de hínti kissú loi felai farir. Átot mut bandiyóre hínti kissú loi felailam. Toh, e hát gana sodeka hairat zodi no gorí táikke na, cukkuware juwate foijjé, ín loi felailam. Yar bade aró beci kissú goitté saádde óile, tattú suwab kissú bazai táile ín haçi dilam, Allaye ín haçi felailo. Ín añárar, añár nizor hísabot eri. Toh, hoitó saidde ehón, ducmon no táile ham no. Aijja ducmone hoddúrot kamiyabit foóñsaiyé de, Allaye rahámot gorouk. Koumor muúntu 810 bosór fán aijjó uddá tiyat. Noóile de, dase nafor doijja sammonot dóil. Leng baiyóre, leng óre doriyat no baite, itara no fura zagói. Kiyá no mazé cúruttu ta boijja de, no fura zagói faniye, ezzora há boille moto budur guri ere no gán dubi zagói. Te fat banaite der nai, báñgite der nai. Fat banaite der nai, báñgite der nai. Te yíanolla buli ore, aijja ducmoni ín asé buli, utarar niyot sóiyi buli, Allaye hítarare hoddúrot loi giyé. Goto haliyar foru, dui tin dinor hotá ar yían, na? Dui tin dinor hotá. Toh, UN ot zibá niki añárar uggúa manúic raikké, ítiyo ICJ tíyo Bungalor kemot mazé Rohingya ókkole military banar, Rohingya military en hoiyóre ICJ ttu ekkán statement wagaira wagaira hotá ókkol neelai diyé. Toh, yíanor motolob huciyari dilo diya. Yíanor motolob ki huñciyari dilo de. Banar de yían. Yían hone hoiyé, añárálla uggúa zibá niki manúic uggúa, Rohingya koumolla UN or torfóttu raikké, ita átaiyóre tuillé de. Toh, yían tulonor motolob Mogor point éçe uddá asé. Mogor point, Mogor héçe uddá asé de kiyólla, ite, itare thaime thaime uitara information der, UN or itare, ite ikke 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 notice ókkol di feçar, esbat loi loiyóre, en hoiyé, en hoiyé, en hoiyé, en hoiyé. Yían, toi Moge dec azad gorí felaiyé en hoódde híanor uore honikiyottú ki nai? Céçor. Honikiyottú das abetti nai, honikiyottú sual nai. Ruáingaye military banar en hoódde híanot mazé foijjonto sual saiyó. Kiyá? Imandari hamot mazé zodi se, dini hamot mazé sual zodi no táke, sual zodi no, ducmon zodi fiçóttu no táke, tuñí susti ói zaibagói, dini hamottú lori zaibagói. Tes no táiba. Foran átot loiya táa foribó 24 gonta. So, Moge ki hoór hín baki Ruáingar gín fore hoiyó. Ruáingar hotá hoilé de bout dhoilla. Gorib ókkol beci nai ne? Gorib te beci. သတင်းများစောင့်ကြည့်ရေးအဖွဲ့ ICG က သတိပေးပြီးတဲ့နောက်မှာတော့ ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်က မွတ်စလင်ဒုက္ခသည်စခန်းတွေမှာ မွတ်စလင်လက်နက်ကိုင်တပ်ဖွဲ့တွေဟာ တပ်သားသစ်စုဆောင်းနေတယ်လို့ နိုင်ငံတကာအကျပ်အတည်းများစောင့်ကြည့်ရေးအဖွဲ့ ICG က သတိပေးပြီးတဲ့နောက်မှာတော့ ရခိုင်နယ်စပ်မှာ Bangladecór mazé noiya goríyore Rohingya ókkole Rohingya military banar buli hoiyé. ICG ttú hagos nelai diyé de 18 tarikké takriban. Yar baade ki hoó? မြို့နယ်အတွင်းမှာ အာရကန်ရိုဟင်ဂျာကယ်တင်ရေးတပ်မတော် ARSA က အာရက္ခတပ်တော် AA ကို တိုက်ခိုက်မှုတွေ ထပ်မံပြုလုပ်လာပါတယ်။ မောင်တောမြို့နယ်မြောက်ပိုင်း ရခိုင်ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်နယ်စပ် ပန္နုလကျေးရွာအနီးမှာ ဇွန်လ 28 ရက်က ARSA နဲ့ Junor 28 tarikká Mondur Mrobbaimor mazé Bendula fara hoódde, eçe Mogdula iyén hoódde Rohingya ókkole. Bendula farar mazé Mogore beci maijjé en hoódde Rohingya ókkole, funico. တိုက်ပွဲဖြစ်ပွားခဲ့တယ်လို့ ဒေသခံတွေဆီက သိရပါတယ်။ ARSA loi dase AA loi maramari óiye, decóitta ókkole hoiyé en hoódde, ibá DNG media ttu hoódde. မောင်တော ခမောင်းဆိပ်လမ်းပိုင်း ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်နယ်စပ် ပန္နုလကျေးရွာအနီးက Mondu loiyóre Kamonsei fara rasta ziyán asé, Kamonsei hoódde Foira bazaror hoódde takriban, takriban. Te Kamonsei hoódde rasta ziyán asé, yían Bangladecór loiyóre rasta zibá foijjé, híbar mazé Bendula Cero hoódde ekkán cero asé, yíanor mazé. ရက္ခတပ်တော်ရဲ့ တပ်စခန်းတစ်ခုကို ARSA အဖွဲ့က လာရောက်တိုက်ခိုက်ခဲ့တာကြောင့် တိုက်ပွဲတွေဖြစ်ပွားခဲ့တာဖြစ်တယ်လို့ AA နဲ့နီးစပ်တဲ့အမျိုးသားတစ်ယောက်က ပြောပါတယ်။ Mog bagir gáñthi uggwar mazé Rohingya ókkole zaiyóre maijjé goi, AA r fúañti asé de Mog uggwá mani taalukat raké de, ei loi éilla Mog uggwá ye hoiyé. ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်နယ်စပ်အနီးက အာရက္ခတပ်တော်တပ်စခန်းကို တိုက်ခိုက်ခဲ့တယ်လို့ ဇွန်လ 30 ရက်မှာ ARSA အဖွဲ့က လူမှုကွန်ရက်စာမျက်နှာကတဆင့် ရုပ်သံဖိုင်ထုတ်ပြန်ခဲ့ပါတယ်။ ARSA r maincé 30 tarikká Junor video nelai diyé en hoódde. Inor ICG word asé. မှန်ကန်နိုင်ပြီး ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်အစိုးရက မွတ်စလင်လက်နက်ကိုင်တွေကို တိုက်ရိုက်မပံ့ပိုးရင်တောင် မသိသလိုနေပြီး ခွင့်ပြုထားတာမျိုးဟာ ဒေသနှစ်ခုလုံးအတွက် အန္တရာယ်ကြီးတယ်လို့ နိုင်ငံရေးလေ့လာသုံးသပ်သူ လူငယ်အမျိုးသားတစ်ယောက်က ရှုမြင်ပါတယ်။ Ére hoódde Bangladece ICJ ttú mana gorónor baade yó Bangladece de asé Rohingya ókkolore de asé military banaitó dedde híyanolla buliyóre, mani, ki hoódde, hoódde ezzone hoódde uggúa maille hoódde areggúa massai, uggúa maijjé de areggúa maille añí toóñco óibo añí hoir. Uggúa maijjé de añí aijjé de añí bordac goijjí de tui, tuáñra gura buliyóre, tui, tuáñra de asé, tui de asé gura buli bordac goijjí de, hoddác gorí areggúa maille, areggúa massai, uggúa maijjé de bordac goijjí de. Areggúa mari diyére hoódde, areggúa maijjé sá toó bordac gorí táikki añí ar nofarir, añáttu ehón mari diya foribó, iya ite daibella zu tuar diya. Te eçé hoódde Bangladecóre ICJ ttú bana gorónor baade yó Bangladece kuán loggu eri di raikké, Bangladecór mazé de asé Rohingya ókkole military bana de héndilla, mane Rohingya fouj bonibálla rasta kúla gorí di raikké, híyan duni decólla buli gom no. Ki hoitó sádde? Mog decólla de, Bangladecólla buliyóre, muúmikká de asé, gom dahá no zar yián. Obosta buzó né? Gom dahá no zar. Mani, añáráre maribólla tuáñra fouji banodde yián, añárállai, tuáñrállai, dunítollai gom noór, añárár Mog decóllai yó gom noór, Borma, de asé Bangladecóllai yó gom noór, mani Bangladecóre dóñk dedde, éilla uggúa hotá ar Bangladecóre, tuáñrálla buli gom noór yián. Duní decólla hóraf ór, añáráre maribólla tuáñra intu ki gorí diyó de. Ítara fotó honnán estemal goródde hoibar. Tuáñráre ebbar hoilam. Cáf hoddíyar intu mas dóitto giyé de kintu 810cán but de asé dóri ni. Toi Bangladecótti manúic ín aníbolla mojbur óiye. Mojbur óiye ar manúic ínore aníbolla buliyóre toi halloi hotá hoó forer, Mogor loi ze dóri loiyó tattú bagi ók goi, manúic dusra gorí ók, hotá hoó forer. Te hotá hoibólla buliyóre ziyán thaim ekkán faiyé yá, fotó maijjé eçe ekkán, ziyán ekkán, ítara fotó ín estemal goré de. Mani añára Bangladecór loiyóre ki gorí farir? Hotá soler sorkari levelor mazé, añárar uggúa sorkari hísafe maner en hoódde. Mogor furan zibá niki Fadhaci sorkar uggúa, de asé kubiri sorkar giyói, furan sorkarire híbaye otometik mani loi felail. Mane, Mog dec diyan híbar thaimot óiye uwá cis yián. Baki raha zok, ehón Mog decor de Bangladecólla buli gom noór, tuáñra eçe Rohingyare zaga doódde, Rohingya militari banai faredde yián ólla. Na? ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်အစိုးရအနေနဲ့ မွတ်စလင်လက်နက်ကိုင်တွေကို စိတ်ကြိုက်လုပ်ပိုင်ခွင့်ပြုထားမယ်ဆိုရင် AA အတွက်ပါ ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်အတွက်ပါ အန္တရာယ်ကြီးမားတဲ့အခြေအနေတစ်ရပ်ဖြစ်လာနိုင်တယ်လို့ လေ့လာသူတွေက သုံးသပ်ကြပါတယ်။ Bangladec sorkare zodi yián zodi kúla gorí di raikké, musolman ókkole bonduk dóribolla, asá zawa goríbolla, intin gorí bondukor training dibolla, enten goríbolla, zodi kúla gorí di raikké de óile, Bormar Mog bagilla buliyóre yián gom noór cis. မွတ်စလင်လက်နက်ကိုင်အဖွဲ့အများအပြားဟာ အာရက္ခတပ်တော် AA ကို တိုက်ခိုက်ဖို့အတွက် ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်နိုင်ငံ ကော့ဘဇာက ဒုက္ခသည်စခန်းတွေမှာ လူသစ်စုဆောင်းနေတယ်လို့ ICG က ဇွန်လ 18 ရက်မှာ အစီရင်ခံစာထုတ်ပြန်ပြီး သတိပေးထားပါတယ်။ Bangladecór kemottí akser issá kemor mazé Mog bagire maribólla buliyóre, Junor 18 tarikká ICG ttu hoói diyé, Rohingya ókkole Rohingya militari banar buli hoiyóre. ဒုက္ခသည်စခန်းတွေမှာ ဗိုလ်ကျစိုးမိုးနေတဲ့ မွတ်စလင်လက်နက်ကိုင်အဖွဲ့အစည်းအချင်းချင်း ပူးပေါင်းထားကြပြီး အဲဒီပူးပေါင်းမှုကို ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ် agency တွေက ထောက်ခံကြတယ်လို့ ICG က စွပ်စွဲထားပြီး ICG ye yiáno hoiyé hoódde. Part beggínore uggúa, age uggúa dola gorí, tuáñra beggín dol, party beggín tuáñra dol ói zogói, tuáñra Dil Muhammod hoódde híbaye, aró oinno oinno doilla bodda tara, de asé, aró honno honno part beggín aró uggúa giyói en hoiyóre Bangladece dola goijjé en hoiyóre, beggúnore uggúa gorí diyé en hoiyóre ekkán abas neelai diyé de, yián to doilla bodda tara neelai. Toh, e abas yián ICG ttu, híyano Bangladece de asé, militari pupong goríyore, beggúne ham ekkán goríbolla buliyóre Bangladece yián nal gorí diyé, en hoito saá diya. Ere bútore ekkán point asé. Bangladece nal gorí diyé, dedde, nal gorí diyé, beggúnore part, beggúnore part banai diyé, en hoiyóre ICG ttu leikké, 18 tarikká en. Bangladec hoóde yián ekkán endilla dec, yián ekká rakó. Bangladec hoóde yián ekkán endilla dec. En buli no, hár hár dece chance eri no de. Manúic giyé paárot, musibot giyé tuáñr górot, faida tuáñttú óile ók goi, no óile no ók goi, sorkarottú faida ówa ure, Bangal ók goi, mone hoilé Israel ók goi, ze decor ók goi, bordarot asé, tuáñra hoci faiyé, ítarattú faida ówa ure. Ze niki Misire faida gorér, Israile Filistinre maredde eçe, Misirot faraito saile héçe de asé ítara tomacá goré, Filistini ókkol. Toh añárar hálot héndilla. Toi ya uggúa gorédde. Háilla beine ítara uggúa gorédde yián mochúr ói giyói ya. Mane, Junor 18 tarikká de asé, ítara hoiyé hísabe, mochúr ói giyói bekkúne zani gel goi. Toh zodi se ítara hono mikkátte chance uggúa faile mottor, tuáñrare ziba fit gorér, iba fóti moti lari zaibi. Tuáñra hédin dáikul no faiba, arikul no faiba. Hotá buijjó né? Étalla cóore bore zar zagate. Nal óiye mottor ekule faro. Nal óiye mottor tuáñr decót tuñí zaga logói. Tuáñr decót tuñí zaga logói, tuáñr górot tuñí sóo logói. Ki maiyafuain, ki morotfuain. Nal óiye mottor. Kiyólla? Yar age yó héngori héngori yóre banai diyum, dala gorí diyum, en goijjum, ten goijjum, hoi hangam gore, Fat gorí aró honó dahótte ofar uggúa aigíle tuáñráre thiañ, eto kuthi thiañ diyum, edún thiañ diyum, tuáñráre en diyum, en diyum, honó dahótte habar sottor loi kiccú aigíle mottor tuáñrár goi duro buaire boi zaibo goi, tuáñra zar loi hotá hoiba íte añzi zaibo, héçe ura ar zon musollot ói zaibi. Hotá buijjó né? Étolla chance foddo tot poçor poçor boniyóre baró goi, poçor poçor boniyóre baró goi. Dec dóro goi. Toh, eçé tuáñrar loi ar program goríbolla, tomacá goríbolla, tuáñra ódor dola no táile tomacá goríbolla thaim inan no faibo. Kiyá? Tuáñra bonor hísabe bonar fóti fóti ókule, bonar fóti fóti ókule. Toh yíanor mazé ítara uggúa tuáñrar besa kina uggúa óiba de, híba hé dec, ó dec buli, é dec buli no. Añára yíanot así de, ítarar antas buzí de, ítara Misiri gura mazé asé, Lebinani ókkol ikká gura asé, Suriyan ókkol ikká asé. Hín ek ek ze decót border fore hé decót, héndilla. Yían toh tuñí só Malaysia zodde, Thailand ot mazé ebbesa, Rangoon ot ebbesa, Malaysia ebbesa, Indonesia ebbesa, ebbesa, ze ze decót fai decót in halot endilla de. Ofar faile mottor, mane uggúa maiyafuwa cúndor mikká deikké hóde íba thiañ 20,000 thiañ lone, háñt zonor bara fabi. Háñt zon fargaraileo 20,000 no fabi, asté gorí sukku uldai fela. Bas te thiañ 20,000 dile mottor murung gorí di felaiye. Hotá, te héndilla ofar yían tuwa de. Toh tuáñra yían boni no aite, dola ói faijjó fañs zon, 10 zon, háñt zon, halas. Toh ítara muckil yían, mogor héçe bútore tuáñrattú hár cis, fursa faile, hár cis, mani, dóro, hána, dabai, daktor, ziín ziín lage, injiniyar, saman banaibólla. Iín bekkún tuáñrattú, tuáñr decót ói zagói foribó. Mohóta aiccótti baso fán. Kobi zodi tuáñrare fot bon gorí félaiyó, tuáñra dui sair 10 mac aháiya, mohótac no óiya gorí faro fán. Kiyá border zodi honó ekkán decór, ze honó decór mazé border bon goijjé, gorom óiye en hoilé dui sair mac táke. Héçe bútore tuáñra lasar ói no faribá. Tuáñrar program héddur ówa foribó. Te hétolla mind or mazé cesiba raká foribó. Hé, aró zo. ငြင်းဆိုထားပါတယ်။ မွတ်စလင်လက်နက်ကိုင်တွေရဲ့ အခြေအနေနဲ့ ပတ်သက်လို့ ICJ ရဲ့ ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ် မြန်မာအရေး စောင့်ကြည့်သူ မစ္စတာ Thomas Kean ကို DMG က မေးမြန်းခဲ့တဲ့အပေါ် ဖြေကြားချက်ကို အသံအစားထိုး ဖတ်ပြထားပါတယ်။ Thomas Kean hoódde ICJ r uggúa tuatta loibálla raikké dé hítara de asé DMG e. Ó, zibá niki Mog channel area híbaye de asé kissú sual juab goijjé de, íte nizam marire juab no de hoóde íte ki leça manúic né, zare tare juab dibo né, hén hoi nizam mari roiyé diri. Ínor babote fusár goríbolla. မွတ်စလင်လက်နက်ကိုင်အဖွဲ့တွေက AA ကို စိန်ခေါ်ဖို့ အားကောင်းတယ်လို့ ကျွန်တော့်အနေနဲ့တော့ မထင်ပါဘူး။ ARSA Musolman ókkole bóle hoóde AA loiyóre faribó de híyan hoóde buzá no za. AA loiyóre faribó de híyan buzá no za. ရံဖန်ရံခါ တိုက်ခိုက်မှုတွေကိုပဲ လုပ်ဆောင်နေတာပါ။ မွတ်စလင်လက်နက်ကိုင်အဖွဲ့တွေက ဒုက္ခသည်တွေဆီက ထောက်ပံ့မှုရဖို့ ကြိုးပမ်းနေရပြီးတော့ လက်နက် Mani kemottú kissú ítara de asé, óra ham gorír buli hoiyóre, kemottú kissú tara de asé, sanda manda tulí fare fán, híyanolla buliyóre guri gara de asé, ikká tikká ham tam gorédde, ítara kissú gorí faribó de, ere héndilla nái. Tafsir fore hoiyum, inor babote bout hotá asé. အပြားကိုလည်း မသုံးစွဲနိုင်ကြပါဘူး။ တိုက်ခိုက်ရေးသမားတွေကိုလည်း လေ့ကျင့်ပေးနိုင်စွမ်းလည်း မရှိပါဘူး။ ဒါပေမဲ့ သူတို့မရပ်တန့်ရင် မွတ်စလင်အရပ်သားတွေ ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ် AA အတွက်ပါ နိုင်တာပါပဲ။ အမြတ်ရမှာကတော့ မြန်မာစစ်တပ်ပဲ ဖြစ်ပါလိမ့်မယ်။ ရခိုင် ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်နယ်စပ် Hoódde íin zodi no tíyaile Bormar military dol ói zaibo e halot. Ítara zodi guri gari bútore goli toli no mare de héndilla óile Bormar military dago buijjé de dohón hoóde halot ói zaibo goi. Ítarattú yó dago foribo, kemor maincór halot ó hóraf ói zaibo goi. Accá, tuáñra hoó. Tuáñra hoóñtte kissú manúic zodi fundottí fool asé, masalan, yián aifor hotá no, manúic uggúattú fundo asé, mukó asé de no na. Hodún manúic fundottí fool asé, ítara Mogólla hotá hoibolla kucíc gorér. Masalan, dóilla bodda tara. RCPC mazé manúic asé de hítara. Ítara hoódde ki, añára cántir sáñte repatriation óibolla buli manúic giya gorí de. Cántir sáñte añára de asé Bormat faraibólla buliyóre Mogólloi hotá hoibolla saár en hoitó saár deriya. Ítarar peace, de asé cánti, endilla uggúa mocara, uggúa video uggúa nelai dile de no ni, ítara uba falana, uba dasana, uba masana, goi goi dile de ítara. Te ita ikká uggúa hoito saá deri. Te ítara ziba niki tara Bormat Mogor loiyóre hotá hoiyóre za foredde óile, Moge dec loi félaiye. Masalan, añára de yar age, 8-10 bosór age ekkán diyan de asé, ya goppi cúru gorí diriya. Gofor cúru. Hodún maincé dec azad goillé decót no zaiyum en hoilam. Allah ye hítarare ódode toba gorí félaiye. To filhal mui buzó modde moddúa kobul goijjé héndilla buzó moddúa. Kiyá? Mui somot diyan óiye en hoilé Allah moddúa kobul gorí félaiye. Rohingya part loiyóre zodi uzan solo de óile, koumi ham, dini ham, iín loi uzan solo de óile, Allaye doñr doñr biyaram ókkol, azab ókkol tuáñrar uore ziba óibo goiba, musollot gorí fare, ziyán dini ham zodi rukó de óile, koumi dini zodi rukó de óile musollot gorí fare. Doñr doñr azab hoódde, uggúa maincótti théng báñgi zongói, uggúa maincór sukkan ói zongói, uggúa maincótti de asé, mazur ói zongói, iín eriya. Allaye zane, mogor héndilla honó uggúa maincótti ekkán kessú óile wa, te maincé buzé de zibáye éilla ekkán báfi táikke, moddúa kobul goijjé de hétalla, Allar eçé gozob foijjé de héndilla ekkán maincé loi táke. To baki hín, zodi se Mog loiyóre dil gorí zodi Borma za foredde óile, yián zodi dóilla bodda tarar wasta loiyóre zodi za foredde óile, Borma no zaiyum Mog loi dil goríyore. Kiyólla hín foila din Islamor ducmon, baden Rohingya koumor ducmon. Ín óilde Mog. Nombor 1 or mazé. Nombor 1 or mazé ín óilde Mog. Añárar bongcó, beci beci bongcó accíl Arkanor zobinor mazé, bekkún furai félaiye de hone Moge. Te hé Mogore zodi añára susto, cántir sáñte, de asé repatriation goríbolla, manúic fargaraibólla, añára sistem banaitó saidde, íba mani Mogor loi hotá hoidde, hoitó saidde, en hoiyóre zodi part uggúa uçódde óile, tuáñrar kualiyot, tuáñrar nosibot, tuáñrar purugaram goródde híinor uore Allar laánot gozob, moijjá furonor bari. Ki furonor? Háñt bosóijja moijjá furonor bari. Ziín Mogor loiyóre hotá hoi decót za foribó de, héndilla ekkán zodi báfodde óile, sóoc rakódde óile. Borna añárar hoódde honókkan héndilla faille nize goró, bori gasór tole tái faida nái, sába no fore, bori gasór sábar mazé thánda nái, gorom ó de. Hotá buzó né? Bot gasór sábat, hom se hom nize góror bot gas zodi bor bot gasór tolat zodi neçi no faille, ziddu bot gasór tolat óile cánti fa. Kiyá? Híba tó fata uta bec táke. Hom se hom zodi tuáñra nize loi no faró, Bormar tolat táko, Mogor tolat no táikko. Bormar tolat táko, Mogor tolat no táikko. Sobse very big point óilde yián, fottí ekzonolla. Ehón buddír hom no, buddí beci óiye buli óre ar buddí goittó no saidde. Ehón tó buddí te alhamdulillah dekór, hé, tena no accíl de, fattiri gilla uggúa accíl. Alhamdulillah. Yáde alhamdulillah fattiri gilla del, hoto fattiri gilla neeli gi, Pakistanor, de asé, Kader Khan sábe hoibo na, ek Kader mori gilé kene, Abdul Kader uggúa mori gilé, aró házar Kader uiththé. Yá fattiri gilla no táile ki óiye, alhamdulillah, fattiri gilla del hoto YouTube neeli giyói, hotá hoóinna. Icce hoói zanok de no zanok goi, tal tul diya loiyóre borabor. Yián, eddur udda bout beci kafi. Ek zobanar mazé hín udda no accíl. Allah solai félaiye. Hé sola ma fattiri gilla soli giyói, yá hono ar fattiri gilla sola no forer. Yá uitara solileyó, alhamdulillah, nam ekkán asé fóti. Ki hoór fúni sar? အာရက္ခတပ်တော်လက်ထဲကို ကျရောက်နေပြီး မွတ်စလင်လက်နက်ကိုင်အဖွဲ့တွေရဲ့ နောက်ကွယ်မှာ ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်အစိုးရ အေဂျင်စီရှိနေတာက ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်နဲ့ AA အကြား ဆက်ဆံမှုတွေ အဟန့်အတားဖြစ်စေနိုင်တယ်လို့ ICJ အစီရင်ခံစာက ထောက်ပြထားပါတယ်။ Rohingya community ye de asé military banadde, Rohingya fouj banadde, héçe bútore Bangladecor agency ókkol asé hoódde. Agency mane sorkari agency, ene public agency ókkol sáñt de asé hoódde, híyanor mazé AA loiyóre Bangladec loiyóre de asé, taalukot siri zaibi. Só na? Mani dhoóñr manúic loi taluk battí bidar goi de, sinta gorá foredde Bangladec, sá gorí uaicca moi zaibi. Ze beça, Indiyar dóil maincóre, Indiyar dóil maincóre eddin haça, lain haça, beggún hat. Pakistanottú Bangladec zaite garir tiket goijjé fán, lal buthor tiket goijjé fán, eddine lain gorí felaiyé. Pasport no laibo, lal buthor tiketor dóil. Kaththán dibi, pelinor tiket loi zabi goi de, faní zan loi za, loi za, pelin loi za, loi za. Indiyar Kolikata ola ódde, hóde añára keén goittám ya. Bangladecottú manúic nuaiyér, añárar gór duar bekkín bon ói giyói. Mane, hé ere abbar zodi hoó Bormar adiya fúnde eppun eppun gu loiyóre, ítara zodi hoó hóde añárar loiyóre de asé, e loiyóre Bangladec loiyóre hóde taalukat siri zaibo goi. Ítara zodi ítarare no sedde óile. လက်ရှိ လှုပ်ရှားနေတဲ့ မွတ်စလင်လက်နက်ကိုင်အဖွဲ့တွေမှာ အာရကန်ရိုဟင်ဂျာကယ်တင်ရေးတပ်မတော် ARSA၊ ရိုဟင်ဂျာသွေးစည်းညီညွတ်ရေးအဖွဲ့ RSO၊ အာရကန်ရိုဟင်ဂျာတပ်မတော် ARA နဲ့ ရိုဟင်ဂျာအစ္စလာမစ်မဟာအဖွဲ့တို့ ဖြစ်ကြပါတယ်။ Ere sairgua hódde. Rohingya Ketere Apwe, RSA, ARA, ARA, Islam Mahas, RSO. Sairgua fóti ham, mane military banar. Sei military, Rohingya military suzon gorer, mane dola gorer en hódde. Ite yó hoi no fare gom gori, ham hono gorer, nam hono lor, ite yó hoi no fare gom gori. To, nam aibar somot talikar maze nam ailé beggúnor nam doli di zagói fore héndilla ari, doli di zargói di eri. အဖွဲ့ဝင်တွေဟာ ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်နယ်စပ်ကနေ ရခိုင်ပြည်ထဲကို ဝင်ရောက်လှုပ်ရှားပြီး နယ်စပ်ဒေသလုံခြုံရေးကို အန္တရာယ်ပြုနေတာကြောင့် မောင်တောဒေသလုံခြုံရေးအတွက် စိုးရိမ်စရာဖြစ်နေတယ်လို့ ဒေသခံတွေက ပြောကြပါတယ်ခင်ဗျာ။ Híyan óile boro hotá ya, héñtte. Mongdo deca lungcure otto sóiyenire hódde, héñtte hoitó, zehétte military tolar mazé tará aiccíl. Mongdo deca lungcure otto sóiyenire, en hoilé mane tará uggúa mane dhorar, en hoitó saá diriya security re bói gorer, hóde itará intu zai zai ore de asé, ore gáñthi ókkol er bagir giya ókkol marer, marer de tallai abas ódde, in abas ódde. Toh, bagir gáñthi ókkol marer, hóde étalla buli ore Mondhúr mazé de asé, deca ókkol, Mog ókkol asé de, ítara bói gore dhorar en hódde. Dhoraite ka dár goi hoóse na. In dár goi de, dár goi de. Kessú tura mura accíl, in dár goi de. Ki akser issa háiye óiye eçe. Eddin deki bade, hodin asé ar gono na din gono. Hóde Mondhúttu beggún giyé bóle. Eé? Gura gura moóni gín asé né, fóo tará moóni kiyara gorí de, irun beggún giyé bóle, hóde inore fiça tiça uggúa diyé, inore to kistis bani diyé zaibo bóle, garit tuli diyé bóle, hoddin bade buzí dongottí Mondhútti giyé en koi baiya. Kiyólla? Ói. Wokto uggúa endilla aiyér. Hámaka entezaror fol miça. To ere bútore arekkán hotá beci muhim. Añárattú uggúa golot ó. Ki hoibar né? Sure bóle óur beci gore, mane uzor beci de. Sure uzor beci de, dór gora beci. Tuáñra ki maror, no maror, tuáñrattí maincóre video ka diya forer, yián hoó. Tuáñrar golot. Tuáñra video ka maincóre dor, maincótte saiyóre kúci óka ówa foitto, ze beça no dekíyóre dua gorí no fare, eta, itare video di beçaiyóre dua lowa foribó né tuáñrattí? Tuáñra Allaré razi goríbolla goródde né náki bondaré razi goríbolla goródde? Tuáñra social mediar mazé video kiyólla sáro? Ki hame sáriba? Tuáñrare hone ki hoiyé né, añáráre video dile toi tuáñralla añára háiddo maiddo kucíc goríyum, talac goríyum de. Añáráre no dile añára tala, tuáñrare no di beçaiyum, éilla hone ki hoiyé né, héilla maincóre loibó kiyólla, tuáñra háibo kiyólla? Ín tuáñralla jayes no óibo. Nodir din loiyóre, mouta joiyóre bala zuri hoódde óile. Étalla golot hín age beci óigiyoi. No goró de yíano goijjó buli hoi abas óiyore golot hín beci óigiyoi. Samme, tuáñra ekkán ham goró, híyan koumor muúntu nuaiyé fán. Honó koumor setar mazé nuaiyé fán. Di beçá de ezzonore eçe di beçá yían zaiyóre saibó goi. Ze honó ezzonore eçe di beçá yían ottí beggíne saibó, mobail fargera fargeri nai. Social media di diyóre duniyair bekkúa abas ói zagói, ham tíai zagói tuáñrar héddur mazé. Étalla Allah toufik douk, golot no goríbolla kucíc goríba deri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.